Den e prome periodo di Gabinete Eman a hasi hopi referencia na e trayecto pa yega na un Aruba 100% sostenibel na aña 2020. Pa duna forsa na e pensamento a duna forma concreto na esaki a traves di diferente proyecto. E pensamento ta basá riba motivá mas tantu posibel e uso di energia alternativo i lòs di e dependensia riba kombustibel fósil, esta azeta. Pero ya for di aña 2014 kosnan a kuminsá kambia riba e merkado mundial di petróleo. Resientemente e komportashon di merkado mundial di azeta a mustra un kaida signifikativo den preis di krudo. E desaroyo aki ta pone bo pensa pa si tin relevansia sigui karga e pensamentu di purba lòs di e uso di petroleo, ya ku e tarifanan di kombustibel fósil ta parse rasonabel. Nos no ta kere ku nos interes pa hasi e konvergensia aki pa energia renobabel mester kambia. Nos kompromiso mester keda mesun fuerte. E maneho di Gabinete Eman ta pone nos pensa ku kisas mester mira e trayekto di un Aruba 100% sostenibel na aña 2020. Mas leu ku únikamente e echo ku e independensia riba energia fósil lo kontribuí na un mihó mundo. Pero ta evidente ku e kambionan den preis di petróleo ta start e diskushon si tin sentido pa sigui ku e pensamentu di e konvergensia pa energia renobabel. Tin dos aspekto ku ta hopi importante pa bo tuma na kuenta na momento ku bo hasi un evaluashon ariba e pregunta ei. Uno ta ku parti importante di e desishon pa hasi e konvergensia aki no tabata basá riba e preis di krudo pero tabata basá ariba e echo ku nos tin un mundu ku tur lokual e petroleo i foral kimamentu di petroleo ta hasi na daño na e sostenibilidat di nos mundu i e kapa di ozon ku nos ta protehá nos, ta evidente ku si nos no hasi e kambio aki e ora ei e efektonan ta bai ta ya kaba visible na Antartika, na hopi paisnan ta mira ku e nivel di awa ta lantando pasobra simplemente no por mantené e balansa i ekilibrio biológiko ku ta asina esensial pa bida humano ariba e mundu aki. No opstante esaki, e emishonnan di CO2 di un isla chikito manera Aruba den medio ambiente ta mínimo ora di papia di afektá e kapa di ozono. E motibo ku instansianan i organisashonnan grandi manera Carbon War Room di señor Richard Branson a brasa Aruba tòg den e trayekto aki ta pasobra ku mundu ta buskando ehèmpelnan positivo ku ta mustra ku e por, ku e konvergensia aki por. I hopi pais ta hesitá, falta di manehonan koherente, desishonnan grandi wòrdu tumá pa tuma e pasonan. I esnan ku ta biba ku e konosementu ku si kada dia ku nos pèrdè, nos ta pèrdè e oportunidat pa salvaguardiá e mundu manera ku nos konosé, ta birando hopi inkieto i hopi preokupá. I nan ta mira un isla chikitu manera Aruba, kaminda ku nos a brasa e idea di e konvergensia aki komo un bunita oportunidat pa demostrá ku e por. Konsiderando esei, e komportashon di preis di krudo no ta kambia nada na e pensamentu di Aruba pa kere firmemente ku e konvergensia pa energia sostenibel no ta un fatamorgana. Den e sentido ei, e echo ku e preis di krudo a baha No ta cambia nada den e meta ey di Aruba aportando, no unicamente door di locual nos meta haci, pero aportando tambe como modelo na paisnan grandi pa wordo inspira y pa kere cu e convergencia aki por. Ademas di observa e situacion relevante di prijs di crudo, ta evidente cu un pais no kier depende di e tipo di fluctuacionnan impredicibel aki. Lo no tarda cu e demanda pa crudo lo surpasá e oferta debí na e propio dinámika di e merkado i e preis lo bolbe kambia. P'esei, lòs di e situashon di preis di krudo, tin otro aspekto ku ta karga e vishon di sostenibilidat di gobièrnu. Utilidat ta kasi 25% di e gastunan koriente di un famia i si esei ta fluktua hopi, e ta hasi difísil pa maneho stabil di e presupuesto familiar. Lokual ta importante ta pa nos por hasi e konvergensia di energia konvenshonal pa energia renobabel, pasobra si bo mira e akuerdonan kaba ku Aruba a sera pa energia di biento, di solo òf di waste to energy, tur tin un preis fihá pa 20 aña. E ora ei bo ta haña un preis uno mas bentahoso ku e preisnan ku nos ta paga pa energia konvenshonal i nos ta haña un stabilidat tambe den e gastunan di energia ku nos por antisipá komo siudadano tambe ku nos sa sa ki ta e preis ku nos ta paga pa energia, sa ki ta e preis ku nos ta paga pa awa i e ta hopi stabil i den e organisashon di e presupuesto familiar i di empresanan tin muchu mas stabilidat. Den e sentido ei tambe e hecho ku e preis ta fluktuando juist mester ta motibo pa nos mira ku e konvergensia aki ta hopi importante pasobra bo no kier pa ta forma parti di un yoyo asina di fluktuashon pasobra awe por ta un rato ta na bo bentaha pasobra el a baha hopi pero mas probable ta ku tarde of temprano e ta sube atrobe. Dos motibu poderoso pa mantené e filosofia di e konvershon pa energia sostenibel. Aruba ta aportá na medio ambiente den forma ehemplar pa mundu i stabilidat struktural den e preis di utilidat, no opstante kaida den e preis di kombustibel. Pa baha nos no ta kere ku nos interes pa hasi e konvergensia aki pa energia renobabel mester kambia. Nos kompromiso mester keda mesun fuerte pasobra e dos metanan ku nos tin a keda meskos. Nos kier ta lòs, independiente di fluktuashon i nos kier ta un modelo tambe ku ta kontribuí na mundu pa hasi lokual ta nesesario pa un mundu muchu mas saludabel I nos por ta hopi orguyoso ora ku nos wòrdu mirá tambe komo un ehèmpel ku resto di mundu por wak na dje. Awó, pará den e di dos periodo di Gabinete Eman, ta bon pa sa kon e vishon di sostenibilidat i otro aspektonan di e maneho a inspirá komunidat pa bai den e direkshon ei. Lokual bo ta mira, mi ta kere e promé evidensia di e inspirashon ku nos por a krea un entusiasmo kontagioso i huntu ta henter e ambiente ku tabata tin rònt di e reelekshon di e gobernashon. E entusiasmo ku tabata tin bou di e tema di bon trabou, pero tambe entusiasmo ku tabata tin rònt di e tema di ainda falta. No únikamente bo a haña un apresiashon pa lokual bo a hasi, pero na e mes momento un entusiasmo grandi tambe pa a base di e vishon ei kontinuá den un direkshon ku mester trese nos na un sosiedat kaminda ku kalidat di bida ta mihó, ku oportunidatnan pa nos siudadanonan por kompartí ta mihó. Enanan tabata un momento bunita pa bo por a midi e grado den kual nos sosiedat a sinti ku invershonnan den bario, ku invershonnan den renovashon den skolnan, ku invershonnan pa yuda esnan di ménos rekurso, ku invershonnan den hiba Aruba na un otro nivel di kalidat di bida, ku su spasio públiko, ku su metanan tambe ku ta transendé nos fronteranan, pasobra e metanan ku nos a pone riba tereno di sostenibilidat. Sostenibilidad riba energia, pero tambe economico. Ta trata aki di un isla chikito ku un aserkamentu polítiko sistemátiko pa asina yega na un tipo di modelo sosial ekonómiko ku ta kondusí na hustisia i ekilibrio sosial. Nos mester ta orguyoso i mester bringa tur dia pa esaki pa asina mantené e entusiasmo ei. E gabinete aki ademas ta tuma un teoria di un di e tata fundador di komunitarismo, Amitai Etzioni, i ta konvertí esaki den maneho diario. Den bista di Etzioni, e movimento komunitarismo ta yuda fortifiká e abilidat di tur aspekto di un komunidat, inkluyendo famianan, skolnan, kumpliendo ku e meta pa introdusí balornan positivo den komunidat. Vishon ta un kos, pero tradusí un vishon den un maneho pa bo por hasié bira realidat no ta fásil. Tampoko pa un profesor, e ta bisa. Un mundo ideal ta unda nos ta comparti, un mundo ideal ta unda den barionan tin un sentido di convivencia. E ta describi e mundo ideal, pero con bo ta crea manehonan, con bo ta crea accionnan cu ta yuda bo bay yega e mundo ideal ey? Esey ta un otro reto cu e no ta yega na dje. E ta bisa: "Mi no ta kere den un mundo caminda hendenan ta aspira tur dia mas material, aspira mas rikesa. Mi ta kere den un mundo caminda hende ta comparti, tin convivencia", y ta articula den su literatura, den su bukinan, pero e no ta traduci den maneho. Mike Eman, como lider politico, ta adopta e pensamento y creencia di tesis di comunitarismo di Etzioni y ta busca formula pa traduci esaki den accion concreto pa un mundo ideal. Pa un Aruba ideal, un Aruba progresista, inovativo y cu atencion pa convivencia. Den sentido ey Aruba, e tema aki tambe di comunitarismo, di traha den bario, di purba inspira sentido di convivencia, di voluntarismo, ta tumando paso importante. Nos no tin ainda, nos kier mucho mas, pero si bo mira e social clubs di Kiwanis pa Rotary, Key Club, tur e organisacion tambe voluntarionan cu nos tin reef cleaning, si bo e forma con clubnan ta bini hunto den fin di siman pa drecha na cancha deportivo. Poco poco e sentido di hunto nos por haci mas, hunto nos por crea un sociedad mas husto, mas placentero, di un miho calidad di bida, e aspectonan ta crece. Y ey tambe mi ta mira un parti di exito. E exito ta radica den e hecho cu nos ciudadanonan tambe ta mira nan mes den imagen di un pais di convivencia, solidaridad y participacion. Ta algo ta creciendo y como prome minister di pais cu ta purba inculca algo asina y bo tambe profesornan, di professor Stiglitz pa professor Amitai Etzioni, ta bisa: "Wow, e isla chikito cu ta traduciendo vision abstracto di kico ta e mundo ideal den accion concreto pa laga e idealismo aki aterisa den maneho concreto cu mañan por bisa bo ta documenta, bo ta haci e best case practices cu un otro ciudad por usa, un otro estado por usa, un otro pais por usa, y nos ta otro pais tambe cu nan ta haci y cu nos por di nan y asina perfecciona e avenida cu ta conduci na un pais mucho mas sostenibel y un pais caminda cu calidad di bida ta para central.